Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Acá gorír onorá bekkún gom asó. Onorálla aijja ar uggúa bídiyo anaiyí hás gorí, zibá Touch 'n Go e-wallet asé, ibáre verify gorí baade boóut maincé asé, aijjó foijjonto duk fadde asé. Hás gorí añáre hodún endilla fotó ókkol share goré de asé, ítaralla hás gorí bídiyo ibá. Onoráre aijjar bídiyo ibár mazé step by step aññí uggúa account verify goijjúm, same endilla añáre follow gorí onorá goríba, incállah tuáñr account zibá asé ibá verify óit fare ebbaror mazé. Aiyó añára sai. Añára foila sátot Touch 'n Go e-wallet zibá asé ibár mazé aiyúm. Ibár mazé yar age ebbar goijjíl, fail giyé, añáttu dubara gorá foredde. Te aññí zendilla gorí gorír, endilla gorí onorá yó goríba. Yá Touch 'n Go e-wallet kúille bar, eçé verification unsuccessful hoiyóre uiththé de onorá dekór. Yar mazé eçé leká uiththé, ziín añára detail ókkol diyé de, iín de asé sóiyi no, ar motto kucíc goró, endilla hoi de asé, uiththé de onorá dekór. Te yíanor mazé añára motto de verify again ziyán asé yían sippúm. Eçé kiyólla fail giyé de onorá soóya. Your documents do not match, please resubmit with the correct documents. Eçé ziyán añára fotó diyé de asé, fotó, document ziín diyé de asé, ín loiyóre de asé, match no goré hoi de asé, ibá fail giyé de ehón. Te añára verify again ziyán asé, yían motto sippúm. Te baade yíanottún endilla option yíanor mazé automatic baiccá tákibo, yíanottún onorá verify ziyán asé yían sippúm de. Te yíanot uggúa code aibó, tuáñr Touch 'n Go app kúille de, eçé uggúa zibá tuñí sóuwala pin dila, pin híba tuñí golaibá. Yíantu hodún onorá ziníc dekón niya, JPG o PNG, less than 1 MB, iín óilde ítarar torfóttun accept goríbo de endilla format ahi, endilla ówa foribó tuáñr fotó yíanor size. Ar ekkán lamattú só asé, have good lighting, bála light for wala ówa foribó fotó ziín diba tuñí híin. Ar de asé honókkan ziníc loiyóre de asé tuáñr fotór mazé block goijjá ói no faribó, tuáñr át ók, oinno ekkán ziníc ók. Ar lamattú leikké de show your whole face and ID clearly. Tuáñr muk ó dahá za foribó, ar ziyán tuáñr ID asé, yían de asé clear ówa foribó, endilla gorí onorá diba cúndor gorí, yíanor hoddé mani saf gorí óre fit gorí diya foribó. Te upload now ziyán asé, yían mazé sippúm añára. Iín card upload no dibar agottún eriya. Yían de asé aññí card upload gorí. Eçé ziín onorá ziníc upload goríba, iín de asé cúndor gorí frame or mazé adjust gorí diba onorá, te baade submit ziyán asé yían sibiba. Submit maille mottor yíanottún verify goríbolla giyé aibó, e zaga yíanor mazé yó tuáñr fotó de asé beci saf gorí diya foribó. Age verify gorí aññí. Yá selfie loibar ar uggúa page kúille ibár mazé diyum de, zendilla añárar UN card or mazé asé, endilla exact ówa foribó. Aññí detail iín golai. Óile sátot dec basá foribó, decor mazé añára Bormar yían diyum. Myanmar hoiyóre select gorí diyum, entún tuaiyóre. Te baade yíanottún UNHCR ID nombor, zibá C sára uggúa asé, nombor híba eçé lamattún onorá dekíba, example hísabe ítara diyé de. C nái de íba agottún diya foribó. Te baade aiyóre lamattún diba de C olawa. Te baade diba de onorá card or date zaiboi de, tarík yían, renewal date asé de yían. Yían ódode onorá card ottún saiyóre diba. Ammáttu date of birth diba, zendilla card ot asé, endilla gorí diba ódode. Yiántun yián sibi diba uoror gán. Toi bade lama taiyóre de asé, uottún ziyán asé yián sibi di faribá. Eçé honó option in basále honókkan problem no óibo. Toi bade yá tuñí hoddúr táko, thíkana in diba fit gorí. Eçé 2 lombor zibá asé, ibá optional, ibá onora dito mone óile faribá, no dile faribá. Toi bade postcode tuliba. City tuñí táko de hon town or mazé gura gura hodún town or nam asé diya, endilla nam in. Toi in diba asé, uottún Malaysia ziyán asé, yián or mazé select gorí diba. Select gorí bade, ammá onora yiántu lamattú diyan option aibo, opening purpose, yián or mazé sibiba. Yián mazé onora fund transfer yiáno di fariba, ar financial services within TNG wallet yiáno di fariba, añí uoror gán di. Ammá yiántun 2 lombor aiccé de yián or mazé onora employment income ziyán asé yián di fariba. Di bade e hotá in or mazé select gorí diba. Yá tuáñr giya submit or option ibá on óiye, ibá mazé ibá mariba. Yiántu só onora verifying your account, your request can take up to 7 working days. Eçé honó 7 din no lage, ete mane 2 din bade bade onora goile check gorí sai fariba, zodi ke fail zar goi mure asé, ibá back ai zaiboi. Ódode same jinis ammá onora goriba, zin photo mara asé, ei jinis inore clear gorí diba. Ar ekkán jinis onora monot gorí rakiba, mesalot tuáñr phone ottu zodi ke verify no ór hoile, tuáñr phone or camera saf no, tuñí ar uggwá phone bodoli fariba, honikor phone ottún gorí fariba, gorí bade ibá verify ói giyé hoile de asé, tuñí ammáttu tuáñr account ibáre ódode tuáñr device ibár mazé liyani fariba. Endilla goríyo onora kucíc goijjó, kiyólla beci maincé añára de asé endilla screenshot phone de de asé, yar age añí onora dahái de endilla ya. Endilla gorí bade yó zodi ke tuáñr account fail zar goi de óile, zin tuñí detail diyo de asé, inore tuñí ammáttu check goriba. Detail golot no fán gorí diba, hás gorí zin tuáñr card or mazé detail ókkol asé, jinis inore asé, same eddoilla, tuáñr date of birth ar de asé card renewal date zin asé, jinis inore asé, same eddoilla gorí diba, card or nombor. Beci issá maincóttun fail za goi de, ziyán document or mazé photo asé, híyan loi de asé, ziyán selfie r mazé photo asé, yían loi de asé match no goré, yíanor zoriya de asé fail za goi beci issá. Te onora photo maribar somot endilla saf fora iye de zagar mazé, hono sodak no fore de zagat, onorar document or mazé ziyán onorar card ore zin photo mara fore de asé, in ar tuáñr ziyán selfie lo de asé, jinis inore de asé onora clear gorí goriba. Incállah tuáñr account hámaka ekbar duibar mazé verify ói zaiboi goi. Acá gorí onora buijjó, onorattún ar e video ibá useful lage óile onorar egana gucír hañsé share gorí di fariba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.